المالكي رحمه الله تعالى في كتابه المنهل اللطيف في أصول الحديث الشريف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين، آمين. Kaulâ bân panjhennengngan maos ajhâr dhâri kitab Al-Manhalil Latif, cem-macem hadis. Hadis ka'dinto pertama, bâdâ ghârisan pembagian sè palèng rajâ. Èkoca' mutawatir, èkoca' hadis ahad. Mutawatir ma yastahilu tawatu'uhum alal kadzibi. Mustahil, cè'. Sè nomer dua, ahad, kongang bâdâ kalèro, polang bâdâ enten. Yakni, nèka dhon qawi bhender, tapè nèka cem-macem. Mutawatir ka'dinto. Ulama adhâbuwâghi hadis mutawatir ka'dinto sekitar main satosan sekian. Ini ta' adhâbuwâghi lebih dari 200. Wallahu ta'ala a'lam. Hokomma ngèngkarè hadis mutawatir ka'dinto bisa kafir. Ketika nèka mutawatir ongghu. Mon padâ ulama, tantoèpon mon padâ ulama ngoca', "Arèya ta' mutawatir, yang sèttong mutawatir," nèka èkoca' al-mukhtalafu fiha. Hadis nèka èkabhidhâ. Ca'na sèttongnga maudhu' arèya hadis, ca'na sèttongnga dhaif, ca'na sèttongnga enjâ' hadis sahih, ajâ' hasan, ajâ' hasan li ghairihi. Contona hadis, dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki lambâ' dalam kitab Mafahim Tajibu an Tusahhah, hadis masalah Nabi Adam ka'dinto èdhâddhiyâghi dhâri ennorra Nabi Muhammad. Jhâ' sakènga bânnè karna Muhammad, engko' ta' dhâddhiyâghi bâ'na Adam. Dhâbuna ajunan Allah dâ' Nabi Adam dalam hadis. Dhâbuna sebagian ulama maudhu'. Dhâbuna sebagian ulama dhaif. Dhâbuna sebagian ulama hasan. Nèka mukhtalafun fih. Hadis nèka èkabhidhâ. Sèra sè bhidhâ? Iyâ, mon kaulâ bân sampèyan sè bhidhâ kan la yu'khadh qauluhu. Oh, ca'na bânnè pakar hadis. Nèka padâ muhaddits, ya. Mon padâ muhaddits sè bhidhâ kadhi ka'dinto, oke lah, kita ngala'aghi sè maudhu', iyâ ta' arapa. Kèng ta' osa katokar, karna sè bhidhâ padâ muhaddits. Padâ muhaddits. Mon sè bhidhâ nèka sèttongnga bânnè muhaddits, bân sèttongnga muhaddits, sèttongnga bânnè muhaddits, maka tantoèpon sè bânnè muhaddits ka'dinto ta' nèngghâla, dhâbuna. Al-Imam Ibnu Jauzi ngoca'aghi nèka maudhu', ca'na sèttongnga enten, ca'na sèttongnga enten. Ala kulli hal, nèka mukhtalaf fi, perbedaan sè akadhi ka'dinto lumrah bân biyasa. Hadis mutawatir padâ bân Al-Qur'an. È dâlem istilahna usul fikih kaulâ bân sampèyan èkoca'aghi qat'iyyus tsubut, qat'iyyus tsubut. Dhâddhi dalil ka'dinto, nas ka'dinto, dhâbu Al-Qur'an otabâ hadis nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ qat'iyyus tsubut, bâdâ qat'iyyud dilalah. Hah? Qat'iyyud. Nèka ma'lè tergambar ka kaulâ bân panjhennengngan. Anapa mè' ghi' bhidhâ-bhidhâ pendapat antara Imam Hanafi, Imam Syafi'i, dan lain sebagainya. Qat'iyyus tsubut ka'dinto qat'i. Dhâbuna Al-Qur'an, ya wis, la jhâ' ghi' ter-poter polè. Nèka kaulâ bân sampèyan amanna bihi. Ta' parcajâ. Juhuduhu ka'dinto kufrun. Angèngkarè dâ' ka ka'dinto dhâddhi kakafiran. Anentang tentang maso' sowarghâna Abu Bakar atau tentang kasahabatanna Sayyidina Abu Bakar. Padâ bân anentang dâ' Al-Qur'an, dhâbuna ulama. Al-Qur'an nèka sorè. Sorè sè adhâbuwâghi tentang Sayyidina Abu Bakar. Saka'dinto jhughân anentang orèng Syiah sabâgiyân, ghi' ta' kabbhi nèka. Sabâgiyân orèng Syiah ngoca'aghi Sayyidatuna Ummul Mukminin, "Hadza kadzibun, iftira'un ala ummina Ummil Mukminin Aisyah." Èkoca' zina, naudzubillah. Kan lambâ' bâdâ kasus èkoca'aghi haditsul ifki. Sampè' judulla dalam kitab-kitab haditsul ifki, cerita bohong. Anapa mè' bisa èkoca'aghi kafir? Naudzubillah. Karna nas sasorè sè aberri' tabri'ah, sè malebbhâr Sayyidatina Aisyah dâri ka'dinto ajunan Allah dalam Al-Qur'an. Nèka èkoca' menentang dâ' Al-Qur'an. Maka nèka dhâddhi kafir, maka mustaqil. Dhâddhi hadis saka'dinto jhughân. Hadis. Coma lagi kadhiyâ ngosap moza. Èdhâbuwâghi sareng ulama nèka mutawatir. Ollèna ngosap moza nèka mutawatir. Ollèna ngosap moza. Tantoèpon kalabân syarat-syarat sè bâdâ. Anapa? Karna molaè zaman sahabat nèka orèng ngosap, ngosap moza, ngosap, ngosap moza. Napa kok mutawatir? Lagi bâdâ mutawatir jama'i. sukuti, bân laèn samacemma. Pon, hadis mutawatir tantoèpon, karna la mutawatir, ka'dinto sè dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan bânnè karo, walaupun kita lagi akan berbicara. Ulama bhidhâ pendapat, sanapa syaratnya èkoca' mutawatir, rawi per rawi sè adil kabbhi nèka, nah. Sanapa sè èkoca'aghi mutawatir? 12, bâdâ sè sakonè', bâdâ sè adhâbu 12, bâdâ sè adhâbu ghi' 70. Intina yastahilu tawatu'uhum 'alal kadzib. Mon dâpa' 70, dâri zaman sahabat, sahabat kabbhi la adil kabbhi. Madâpa' dâ' ka santrèna 70 orèng sè madâpa' sahabat. È bâbâna polè, jhâ' la ghi' rèng sorang kan rata-rata ta' kèra andi' santrè sèttong, duwâ', tello', empa'. Ngabâlâ dâ' ka orèng kaempa', maksod. Mon empa' kalè 70, orèng sakèya lè cèka. Ta' kèra bâdâ akal manossa ngoca'aghi, bâdâ orèng dâteng dâri Bhângkalan, padâ ta' kennal ka kabbhi. 40 orèng ta' kennal kabbhi. Bâdâ 40 orèng, jhâ' 40, 10 bhâi. 10 bhâi dâri Bhângkalan. Ca'na akal kaulâ bân sampèyan. Dâteng dâri kabbhi, "È Bhângkalan pasar jhuko' ta' tabâkar, Kè." Sapa sè ngoca' rèng olor? Ca'aghi, ollè sajjhâm aghi' nèka sè ngoca' rèng Durjana, ngoca' tatemmo ro è Lomaèr kabbhi. Akan dosa. Pas ngoca', "Enjâ' engko' ta' parcajâ." Lècèk kabbhi 10 orèng. Mon orèng padâ ta' kennal kabbhi, kecuali kan padâ kennal kan mungkin nèka kèng abâk-rembâk, kabâlâ anu ya, kabâlâ tabâkar malè ta' entar ka Bhângkalan. Padâ bân kaulâ bân sampèyan. Aslina ghu toman ngataowè jhâ' bâdâ Amerika. Kèng la ngatèla' èncang bâdâ Amerika. Mon bâdâ orèng haram ko' billahi ta' parcajâ jhâ' bâdâ Amerika, ajhu pèyawèn ajâ ngomong-ngomong. Èkoca' ghilâ bi' orèng, mayu bâlâkbâk bhâi kakè. Nèka èkoca' yastahilu tawatu'uhum 'alal kadzib. Apalagi sè madâpa' orèng ta' toman lècèk. Akadhi para ulama. Enga', è dâlem bab lècèk bhuntenna nèka, nga' samangkèn orèng sè ghâmpang lècèk lambâ' nèka nyarè rèng lècèk cè' ruwet. Sè nyarè sè lècèk sè ruwet. Samangkèn sè nyarè sè jujur sè ruwet. Lambâ' nèka ta' anè, mon bâdâ rèng Islam lècèk nèka ta' anè. Karna Rasulullah sè adhâbu, "Ayatul munafiqi tsalatsun." Anè, maksud. Samangkèn kan, bâdâ, yâ. Sampè' maso' Islam orèng Jepang, entar ka Yaman, marè ka'dinto maso' Islam gara-gara pèssèna sakalèyan, jhâ' sakèng Indonesia nèka miliar, pèssè Jepang nèka. Miliaran pèssèna, cekka' neng è taksi, ghi' èsarè sampè' 3 arè èpabâli. Loh, pèssè 3 M ompamana. Pas bâdâ è lem mobil, ya'-kaya'an. Orèng ta' kennal kèng bâdâ neng è taksi. Juwâl bensin taksina nèka la cokop. Èpabâli bi' orèng nèka, ka orèng Jepang. Kisah waqi'iyah. Ana mèreng dâri salah sèttong sahabat. Ètanya'aghi, "Anapa sampèyan mè' pèssè nèka èpabâli? Sè sarè sampè' ka kantor, ora?" Sè è kantor la padâ ta' onèng, taksi sakamma, kan. Rèng Jepang nèka la padâ ta' onèng, entar ka kantor. Sakamma la padâ ta' onèng. Èsarè pan ollè 3 arè pas èpeddhek. Pabâli. Lah, mè' bisa sampèyan? Napa dhâbuna? Kaulâ aghâma, kaulâ, ya'ni Islam, ngajhâri kaangghuy kalakowan ka'dinto sala. Takerrajât, nyongngo' aghâma Islam. Pas bâdâ orèng Islam. Saladhâ nèka kalambhina ghântheng, kocana atolès è kanto nèka. Salaksa ilmu. Nemmo pèssè. Sala bânnè karo nemmo pas èkala', pas èkala' rèng kafir. Lah, dhâddhi rèng Islam jiyâ malèng. Nèka sè èkoca'aghi, lamon bâdâ orèng ta' maso' Islam gara-gara rèng Islam aberri' ropa jhubâ' tentang Islam, orèng Islam panèka bhâkal andi' tanggung jawab pagghun è ajunanna Allah. Èkoca'aghi tasywihu suratil Islam. Majhubâ' ropana Islam. Tidak mungkin kaulâ bân panjhennengngan ngajhâk dâ' ka orèng nèka kaangghuy maso' Islam, sedangkan Islam èpapadhâng jhubâ'. Maka dâri ka'dinto, ketika melihat pergerakan Islam sangat kuat maso' dâ' ka Eropa, tadâ' laèn ca'na orèng sè beccè' dâ' Islam, pajhubâ' ropana Islam. Teroris. Pan bâdâ parkara teroris. Rèng-orèng mon bânnè Islam matè'è orèng biyasa. Kèng pas rèng Islam matè'è, waduh, teroris kabbhi. Adâ' karèna teroris. Nèka èpajhubâ' nyang. Èpajhubâ'. Dhâddhi, sè nomer dua, hadis ahad. Hadis ahad ka'dinto laghi' bâdâ sè makbul, bâdâ sè ta' makbul. Sè makbul, makbul bân bhuntenna nèka bahas dâlem tello', sahih, hasan, dhaif. Bâdâ sahih li ghairihi, sahih li dzatihi, hasan li ghairihi, hasan li dzatihi, dhaif. Salaènna ka'dinto, nèka bâgiyân ca'-ranca' dâri pagghun nèka. Termasuk hadis aziz, ri'-bâri'eng hadis gharib, lagi hadis masyhur, terros musnad, muttasil. Dâ' remma hokomma è budi nèka èkabâlâ. Wa hukmuhu hukmul musalsal, bâdâ sè sahih, bâdâ sè dhaif, bâdâ sè hasan. Artinya, mon sahih bisa èghâbây dalil, mon hasan èghâbây dalil, mon dhaif ta' bisa èghâbây dalil, kecuali dalam Fadhailul A'mal, kalabân syarat-syarat, lèma' syarat sè lambâ' marè èkabâlâ. Kan marè èkabâlâ syarat-syarat hadis dhaif bisa èamallaghi. Ta' syiddatud dha'fi, ta' bertentangan kalabân hadis sè, yakni sè lebbi kuat. Sè jelas sèttong ngollèyaghi, sèttong ta' ngollèyaghi, sèttong sè ta' ngollèyaghi, kan bâdâ hadis sahih. Bertentangan mon hadis dhaif, ya buwâng hadis dhaif. Pakala. Makana, pan setiap hadis aziz, wa hukmuhu qad yakunu sahihan, wa qad hasanan, wa qad yakunu dha'ifan. Al-masyhur, pagghun saka'dinto. Neng è budi, hukmuhu.